Жәлар реизара аилатәара хацыркын ареспубликатә биуџьет ашьақәырӷәӷәара азҵаара ала. Абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы аилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь иҳәеит, ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ианрыдыркыла ашьҭахь ицәырҵыз азҵаарақәа зегьы ишрызхьаԥшыз, изныкымкәа адепутатцәа зегьы алархәны аилатәара шымҩаԥыргаз, зегьы ҭакԥхықәрала ишазнеиз. Абиуџьет иазҳаит, аха аныхтәқәагьы ирыцлеит, иҳәеит Ҳалуашь. Ҳара алагала ҟаҳҵеит, еидкыланы 1 165 миллион аҟынӡа инацны алагалара абиуџьет иацҵазарц, иааиуа 2024-тәи ашықәс абиуџьет. Аныхраҿгьы алагалақәа рацәаны иҟоуп. Уи алагалақәа акомитет аҿы ианҳадаҳкылоз зегьы еибаҳҳәеит, акомитетқәа, егьырҭ акомитетқәа рлахәылацәагьы зегьы шәалахәын. Иахьатәи, нас, иҳадҳкыло абиуџьет ҳаԥыхьа ҳазҭало ашықәс, нас, азы гәаанагарас ишәымаз, излауаз ала зегьы абри алагалақәа атаблица иҟаҳҵаз аҿы иарбоуп, зегьы еибаҳҳәеит, атаблицагьы шьақәҳарӷәӷәеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба адепутатцәа инарҭбаан ирзеиҭеиҳәеит абиуџьет аизҳареи аиҵахарақәеи ахьыҟоу ахәҭақәа, иҳәеит дефицитгьы шыҟоу, аха уи хеибарҭәаап ҳәа дышгәыӷуа. Наверное, характерно отметить, что бюджет был представлен республиканский с дефицитом 1,2 миллиарда рублей. Путём сейчас дополнительных внесений определённых параметров республиканский бюджет, а вернее его дефицит, сокращается на 500 миллионов рублей. Это тоже достаточно хорошая позиция. Очень надеемся, что бюджет будет выполнен, обеспечен, и очень-очень рассчитываем на вашу поддержку в течение года, в том числе внесение изменений в действующее налоговое законодательство. Абиуџьет ашьақәырӷәӷәара азҵаара аганахьала адепутатцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит Делба. Иазҵаауан агәабзиарахьчара аминистр абиуџьет ачымазара зыхьуа, аиҳаракгьы акьыба ачымазара змоу ирзоурыжьуа афинанс цхыраара ахьынӡанаӡо, амедицинаҿы ареформақәа алагалатәуп, мап анакәха, алыҵшәа зыҟалом, иҳәеит Резо Занҭариа. Адепутатцәа 2014-тәи ашықәс абиуџьет азы ргәаанагарақәа анырҳәа ашьҭахь, аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩстәи азҵаарақәа азырхан Амилаҭтә банк иааиуа ашықәс азы инырхраны иҟоу асмета апроект адкылара. Амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭели иҳәеит, есышықәса ианырхуа аԥара ахыԥхьаӡара аҽшамԥсахуа, аха сынтәа ргәы иҭоуп Аԥсҳа Леон ихаҿсахьа зну ахьтәы ԥсар аҭыжьра. Бараҭелиа иазгәеиҭеит ари азҵаара харџь шацу. Адепутатцәа Амилаҭтә банк асмета еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы ирыдыркылеит Жәлар Реизара абиуџьет аштатқәа рсиа. Аилатәара ахыркәшамҭазы Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иааиуа ашықәс ҿыц иколлегацәа ирыдиныҳәалеит. Ари ашықәс азы аҵыхәтәантәи аилатәара хыркәшан агимн арҳәарала. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.